Late nambat 132. Pasian inn deihna. Tang khatna. Topa aw, David na ngaihsutna in a gim thuaknate khempeuh le amah in Jacob vanglian pa ten nading mun, Topa ading mun ka muh matengin ka inn sungah ka tum kei ding a, ka lupna ka zuan kei ding hi. Ka ihmu kei ding a, ka mitkhute ka kikhupsak kei ding hi, ci-in Jacob vanglianpa tungah hong thuciamna le Topa tungah hong kiciamnate phawk in. Tang gukna. En in, Gath gam sungah ka mu uh hi, cihna thu thak Ephrathah tent ah kiza hi. Tang sagih. Ama omna munah va pai ni, ama khe ngakna ah va bia ni. Tang giatna. Topa aw, tho inla, a vanglian na thuciamna singkuang tawh na omna munah hong pai in. Tang kuana. Nangma siampite in diktanna puansilh uh henla, na mi siangthote lungdamin awng ta uh hen. Tang 10na. Na nasempa David tungah thu na ciam zo hi. Na sathau nilhpa nial kei in. Tang 11na. Topa in a pel loh ding kamciamna taktak khat David tungah a ciam a, nang sung pana na tate khat na kumpi tokhum tungah ka koih ding hi. Tang 12. Na tate in amau tungah ka hih ding ka thuciamna le ka teci pannate a zuih uh leh, amau tate zong na kumpi tokhum tungah tupai suak ding uh hi, na ci hi. Tang 13na. Bang hang hiam cih leh Topa in Zion telkhin zo a, amah in tua mun pen ama tenna ama ten nading a deih hi. Tang 14na. Hih in ka om tawntung nading mun ahi hi. Deih ka hih manin hih lai munah ka teng ding hi. Tang 15na. Ama beem le paam thupha tampi ka pia ding a, a mizawngte an ka vak kham ding hi. Tang 16. Ka hotkhiatna thu a siampite ka tangkosak ding a, a mi siangthote lungdamin la sa-in awng ding uh hi. Tang 17. Keimah in tua lai-ah David suan le khakte kumpi lianin ka koih ding a, ka sathau nilhpa ukna ka kipsak ding hi. Tang 18. Ama galte maizumna tawh ka kidimsak ding a, ahi hangin ama kumpi ngam khangin zai semsem ding hi, na ci hi. Late nambat 132, tang 1 pan 18. David na ngaihsutna in Israel-te a makai David tate ading thungetsakna ahi hi. Samuel nihna a lian 7, a neu 8 pan 29. David tungah Pasian thuciamna hilhcianna sau laimai 480 simin. Topa in a biakinn sungah ama mite tawh hong omkhawm ciangin hih thu hong tangko ding hi. Tang 13 pan 18. Late nambat 132, tang 17. David suan le khakte kumpi lianin ka koih ding a, hih lunggulhna tawh thungetna pen David suan le khak ahi Israel le Judah kumpite tungah tangtung khin nai lo hi. Bang hang hiam cih leh Israelte in Topa nial uh hi. Tang 12. Pasian in Jerusalem le a biakinnpi 586 BC hunin susia hi. Hih lunggulhna tawh thungetna pen a pa David tokhum Pasian in pia ding a, ama gam in a bei ngei kei ding hi, a cih mah bangin David tapa lian pen Jesu Khrist sungah hong tangtung ding hi. Luka a lian 1 a neu 32 pan 33, Mate a lian 1 a neu 1, Luka a lian 1 a neu 68 pan 79.